Siema moi drodzy, robię wam vloga na tle tradycyjnego bytomskiego krajobrazu. Tak w Bytomiu ludzie dbają o ekologię. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, jutro wielu z was idzie do szkoły, chociaż tak naprawdę dzisiaj jest sobota i ja to nagrywam dzień wcześniej, ale załóżmy, że jest niedziela. Wakacje się skończyły i pytanie moje brzmi, jak spędziliście wakacje? Co ciekawego robiliście? Czy odwiedziliście jakieś fajne, egzotyczne miejsca? Ja z zagranicznych wycieczek to tylko raz byłem w Sosnowcu, no i przez 5 dni na Ukrainie w Lwowie. I generalnie te wakacje, wiecie, wakacje są jak się do szkoły chodzi, albo jeszcze studiuję. U mnie w sumie nie różniły się wiele od takiego normalnego czasu, także głównie streamowałem. Także no, jak widać pogoda już jest taka mało wakacyjna, raczej jesienna, teraz nawet deszcz pada, ale generalnie pogodowo przez te wakacje było spoko. Mam nadzieję, udzielacie się aktywnie sportowo, tak jak ja, że dbacie o swoją kondycję fizyczną. Nie pijecie alkoholu, nie palicie papierosów, nie pijecie napojów słodzonych, nie jecie fast foodów, biegacie, pływacie, gracie w piłkę, chodzicie na siłownię. Także dajcie znać, co robiliście, jak spędziliście ten czas, ewentualnie co jeszcze macie zamiar robić. No i oczywiście wiem na pewno, co powinniście robić, czyli wpadać na moje streamy na Twitch TV Niklaus. No to tyle, ja odjeżdżam, elo.